bonjour. So the vocabulary linked with nature, le vocabulaire de la nature, le vocabulaire de la nature. So the very first word is le soleil, le soleil, la lune, l'étoile, l'étoile, la feuille, l'arbre, l'arbre, la fleur, le nuage, la pluie, la mer, la rivière ou le fleuve, la rivière ou le fleuve, le ciel, la vague, la terre, la forêt, le désert, la montagne, les plantes, la plage, les tongs, l'herbe, le paysage, la grotte, la colline, le volcan, le lac, la baraze, la cascade, l'océan, le village, last but not the least is les couleurs, as the colors are also the gift of nature and the gift of God itself. Follow for more.